Ирыстоны шахмӕттӕй хъазын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон рӕзы, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты хсӕн. Интеллектуалон спорты хуыз кӕй фӕнды базонын, уыдонӕн аразынц ӕппӕт уавӕртӕ. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ныр цыппар мӕйы кусы сӕрмагонд скъола. Ахуыр дзы кӕнынц ӕппӕты зындӕр комбинацитыл. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ шахмӕттыл ахуыр кӕнынц цалдӕр ӕвзаджы ӕххуысӕй. King Jade. Rook D5. Ахуыры райдиан алы парти дӕр ахуыргӕнджытӕ равзарынц фӕйнӕгыл. Сывӕллӕттӕ та рагацау хъуыды кӕнынц, куыд растдӕр ацӕудзысты, цӕмӕй рамбулой. Шахмӕтты сусӕгдзинӕдтыл сӕ ахуыр кӕнынц ӕрмӕст уырыссагау нӕ, фӕлӕ ма англисагау ӕмӕ иронау. Афтӕмӕй ма иу сетмӕ базонынц ног дзырдтӕ дӕр. Шахмӕтты скъолайы директор Брытъиаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕй бирӕтӕ шахмӕтты цы сты, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Сӕ фылдӕр дӕр ӕрбацыдысты фыццаг хатт, хӕдзар сӕ ахуыр кодтой иу гыццыл, фӕлӕ ну, фылдӕр нӕ зыдтой, цы у шахмӕттӕ. Алы хатт хъуыды хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, что иннӕтӕм булынц, уӕд сӕ ноджы фылдӕр хатт фӕндыр бацӕуын ӕмӕ ноджы фылдӕр хатт сахуыр кӕнын. Стъӕлтты уӕлхъус бадынц дыгӕйттӕй, лӕмбынӕг кӕсынц шахмӕтты кондмӕ, цӕттӕ сӕ кӕнынц хъазтмӕ. Ӕрбацӕуӕм, фӕхъазӕм, ам фӕамонынц фигурӕтӕй тыхджындӕр чи у. Куы сдынджыр уон, уӕд мӕн фӕнды, цӕмӕй шахмӕттӕй хъазон. Ӕрыгон шахматисты ныййарджытӕ ацы спорты хуыз нымайынц ахсджиагыл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд сӕ цот фидӕны зындгонд шахматисттӕ не суой, уӕддӕр сахуыр уыдзысты раст хъуыды кӕнын. Цӕуынц ацы скъоламӕ мӕ дыууӕ сывӕллоны дӕр, мӕ дыууӕ чызджы ӕмӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты ӕмӕ сӕ фӕнды арӕхдӕр цӕуын. Ахуыр сӕ кӕнынц дисциплинӕйӕн, сабырдзинадӕн. Шахмӕтты скъола байгом цыппар мӕй размӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Скъолайы ис хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къордтӕ. Уыимӕ ма снысан кодтой сӕрмагонд программӕ ӕххуысцух ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы бинонты сывӕллӕттӕн. Ахуыртӕ сын сты лӕвар. Тынг фӕнды, цӕмӕй сывӕллон ардыгӕй куы рахиза, уӕд райсом куысты куы агура, уӕд зондзӕни взаг, ӕмӕ йӕ бон уыдзӕни бацӕуын алыхуызон куыстмӕ дӕр. Ирыстон ӕрвылаз шахмӕтты спорты хуыз кӕны парахат. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъазты фӕрцы адӕймаджы сӕрызонд кусы хуыздӕр, рӕзы хъуыдыкӕнынад, ахуыр кӕны алыхуызон хӕстӕ раст райхалыныл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.